Kit ti pakaipunganan, ti adalin tayo ti dati agsapa kakabsat, ti panakasairo ni Jesus. Panakasairo. Panakasulisog. Kunana dito, kapitulo 4, versikulo 1, naging gana ti 11. Eden ni Jesus na ipan, iti espiritu jilit ang, tapno solisugan ti diablo. Verse 2. Kit idi anagayunar ito pat apulong aldaw ken upat apulong arabii. Nagatiddogan ti panagayunar ni Apo Isusen. Kalpasan na nagbisin. Ket imay kinkwana ti manulisog ket kinuna na kinkwana. No sika ti anak ti Diyos, kuna ni Satanas, ibilin mo kadagiti nga bato, agbalinda at tinapay. Dakkel nga banag dati naramid ni Satanas, bato pagbalinen ni Apo Isus nga tinapay, tamangan, ket gaputam mo na nga mabisin, siputan nyo kakabsat. Verse 4. Ngem iso simong bat ket kinunana, adanay surat, saan lang at itinapay ti pagbiag ti tao, no diket ti iso amin asao arumwar itingiwat ti Diyos. Kunamat ni Apo Isos. Verse 5. Idin da di diablo impan na itinasantuan a syudad, ket insaad na itirabaw ti kangatuan ti templo. Verse 6, ket kinunana, kinkwana, no sika ti anak ti Diyos, tumapwak ka manipod ditoy, aging gati baba, tada na isurat. Isu ibilin nanto kadagiti anghel na, ti may papankin ka, ket sakroyen da kanto, kadagiti imimada, amangan lakit, tamay tibkol, tasakam iti bataw. Kuna man ni Satanas. So muna mo ti Biblia ni Satanas. Agusar mo ti Biblia. Verse 7. Ni Jesus kinuna na kinkwana, at damot anay surat. Kuna mo ni Apo Isos. Di kanto solisugan ti Apo a Diyos mo. Verse 8. Di diablo impanamanen iti may sa abantay anatayag unay. Ket impakita na kinkwana dagiti suamin a pagpagarian ti lubong ken ti dayag na. Verse 9. Ket kinuna na kinkwana, amin dagitoy kuna ni Satanas. Itdektoking ka, no agrokbab ka nga agdayaw kanya. Verse 10. Eden ni Jesus kinuna na kinkwana, pumanaw ka Satanas. Tadda na'y surat, agdaydayaw ka iti Apo a Diyos mo, ket iso ti pagserbyam to metlaeng. Idin, di diablo pimanaw, ket adte dagiti anghel, demteng da, ket nagsirbida ken kuana. Ayatin nga kabsatan niya ti maalatay ditoy, apan nakapakasaritaan ti panakasairo ni Apo Isos, ijilit ang. Nga ti maalatay ditoy. Nga kalpasan, anagayunar, iti upat apulo, ken upat apulong aldaw, ken upat apulong arabii. Imay kenkwanan, ti panagbisin. Anya ti nangipunganan ni Satanas iti panang sulisog na kiniapo Isus kakabsat. Idi nga nagbisin kakabsat ko. Iso nga agan-annad tayo kakabsat. Agan-annad tayo. Tapadpadaanan tayo dahil imbaga ni Apo Diyos idi amay sa pagilasinan idi nga salsalodsoden dagiti adalan
Noan niya, ti pagilasinan, ti may kadwa ngayon, ni Apo Isos ken ti panungpalan ti bulong, lubong. Anya ti sungbat ni Apo Isos, idi kadagiti adalan. Winon niya timbagana. Ti pagilasinan, kunana itiyay ko ken ti panungpalan ti lubong, addan to bisbisin. Dito irabaw ti daga. Amuyo kagabsat, padpadaanan tayo dahi ti masasao nga climate change. Nga tibunga dahi ti climate change kagabsat, iso da jay masasao nga famine. Bisin, dito rabaw ti daga. Iso dahi ti number 1. Nga narigat tay, alaktawen ayatin kakagabsat. Bisin. Adot imangi compromise kadagiti bagbagida kakabsat. Amoyo, iti kapadasak, iti nabayagen nga tsimpo nga panangas kasabak kadagiti sao ni Apo Diyos. Kunada ado kami nga mayat ngagsabatista. Ngam kunada, di pa'y kat agbisin kami. Saan kami to nga makasida ti babuyen? Saan kami to nga makasida iti pasayanen? Saan kami to nga makasida ti paltat? Isu dayta, kuna ti rason da kakabsat. Isu nga ti number 1 nga santay, narigat tay nga saklawen kakabsat, laktawen. Isu dayta ti bisin. Isu nga oray pa'y idi nga dadagiti Israel ijelit ang kagabsat, ti isyu ijay, ket may papan ti makan. Nang kadi kagabsat. Padpadaanan tayo, ti bisin kagabsat, nga isu day ti bunga ti climate change kagabsat. Panagbaliwen ti tsimpo, panawin. Number 1, nga narigat, nga laktawan, ti maysa nga tao, nga kung kuna nga mamati kini Apo Isos kakabsat, may papan, dahil ti panagbisin. So nga oray pa, dadan kiniiba idi, idadadad jilit ang, anya ti umununa, nga dinanog ni Satanas, di tiyanda, dahil dimbilin ni Apo Diyos idi nga sanda nga kang kanen. Tamatay danto adi bumurong kinanda kakabsat. So nga ulitek, dahil ta tinarigat nga laktawin ti maysa nga tao. So nga uray pa, iji Israel kakabsat, dagiti anak ni Apo, dagiti Israel, idi nga dumanon da jilitang, ti isyu ijay ket may papantimakan. Ngam laglagipon tayo kakabsat. Nga kuna ni Apo Isos kini Satanas. Satanas, saan laeng nga titinapay, timabalin, apagbiag ti tao, kuna nakagabsat. No di ket ti so amin, asao arumwar itingiwat ti Diyos. Kagabsat ko, umay ti bisin. Isu nga idi nga makita ni Satanas nga mabisin ni Apo Isos. Dagos nga iso titinopar na. Idi nga makita nan nga ni Apo Isos agkakapsuten gaputi bisin na. Iti panagayonar na ito patapulong aldaw kan o patapulong arabii. Iso dayjay tinangipunganan na. Iti panang saero na. Ken panang sulisog na kini Apo Isos. Ako na, amok nga mabisin ka. Nupudno nga sikati anak ti Diyos ko nana, ibilin mo kadagiti nga batbato, tagbalinda nga tinapay, tamangang ka. Kakabsat, santay kabailan. Nga laktawan dagitoy, nang nangrona dati bisin, nga paspasungaden tayo, nawan ni Apo Isos kadagiti panagbiag tayo. May kadwa nga nangipunganan ni Satanas ti panang sulisog na kini Apo Isos. Ket kinunana no si kati anak ti Diyos, tumapwak ka manipod ditoy, aging gati baba.
Tadda na isurat kunana, iso ibilin nanto kadagiti anghel. Excuse me. Anghel na, ti may papanking ka. Ket sakroyen da kanto kadagiti imada, amangan laket ta may tibkol ta sakam iti bato. Anya ti maalatay met iti daytoy may kadwa. Apan ang saero ni Satanas kini Apo Isos. Laglagi pen tayo ni Satanas inaramat na met ti Biblia. Adda na isurat kunana. Isu nga saan nga nakaskas daaw kakabsat. Nga oray pa ita, ado dagiti mga aramat ti Biblia kakabsat kuwain. Ado dagiti mga ramat kadagiti sasao ni Apo Isos. Akas kini Satanas. Isu nga no santay nga ammo nga ilasin. Isu nga kunana ni Apo Isos nga aming kakabsat kikuay. Juan 5:39, da kayo sukimaten nyo dagiti sursurat. Agsipod ta pagarupen nyo nga adda kadakwada ti biyag yung agnanayon. Ket dagitoy ti pakamuan nyo may papankaniyak. Nagado ti mga aramat ti sao ni Apo Diyos. Daddo may pagbalinandan nga negosyo. Negosyo, ngayon batay dan iti relihiyon kakabsat. Nga dagitoy nga daan ti relihiyon, Biblia to sarenda. So nga kunana ti maysa nga masirib, no kayat mo ti bumaknang. Kaya nagbalen nga milyonaryo, agpatakder ka, iti relihiyon mo. So nga ni Satanas kunana, danay surat, no tumapwak ka dito, kunana dagiti anghel mo sarapaen danto sa kruyen da kanto ket dagiti sakam. Tapno santo, sang kanto, hanto nga pulos nga may sagid, ta sakam iti bato, ang mga lakit. Tamadunor. So nga ni Satanas, ket agaramat mo, Biblia to, saren na mo't kakabsat. So nga nagado, ti mangusar, iti Biblia. Biblia to sarenda. Ket no dita ay ngagsukimat kakabsat. No santay ngagbasa. Tadumdum ngagtay tulatan kadagiti bagbagada. Kasladata, may nga grupo ti relihiyon kakabsat. Ibagada nga ni Apo Isos saan nga Kristo. Ket dagitoy nga pasurot damiten. Isulata met ti sangka ibagbagadan nga ni Kristo ket saan ni Kristo ket saan nga Dios kay kunak ko mga sawen. Nga ibagada nga tao lata. Tadi da mo tagbabasa ti Biblia kakabsat. Anya ti ko na ni Apo Isos kadakwada. Dagitoy nga ramaten damit ti nasanto nga surat nga iso nga pangalilaw da kadagiti tattao ni Apo Dios ti tirabaw ti daga. Jeremias 14:14. Eden ni Jehova kinuna na kanya. Kuna ni Jeremias. Dagitoy nga mamadto. Agipadto da kadagiti ulbod. Itinagang ko. Sana ko na. Jak ida imbaon ket jak met ida binilin. Kuna ni Apo Isos. Jak nga imbaon dagita. Agipadto da gaputinagang ko. Ngam ijak ida imbaon, kadjak ida binilin. Isumutlaang dati ti konana ni Apostol Pablo. 2 Corinthians 11:13, tasinan apostol dagita. Managsisikap da ngagparangda akasla apostol ni Kristo. Ket saan anakaskas daaw kunana tauray pay ni Satanas. Agparang akasla anghel tilawag, saan nga rod anakaskas daaw sa nakuna, adagiti katulungan na, agparang da akasla katulungan ti kinalenteg, ket ti panungpalan da, mayan norot kadagiti aramid da may lain. Iso nga kakabsat,
Oray pa ni Satanas, aramaten na mo ti Biblia, dagiti pasurot na, Biblia mo ito sa rin da kakabsat. Tapno alilawan da, dagiti tattao tapno sanda nga may karigi langit. Tito 1:16. Nga timbaga ni Tito mo't may papan ka dagitoy, nga pasurot ni Satanas kakabsat. Ipaduyak-yak da nga amuda ti Diyos. Ngem gapo kadagiti aramid da talikudan da. Idinto a makarimunda ken nasukir da. Abay ngamin nga nasukir da. Naglawag ti Biblia nga ibagbagana nga Sabado tingilin. Ngem nasukir da. Ti pakaibilangan tayo nga nasukir tayo kagabsat no saan tayo nga tungpalen ken ngilinen dayti aldaw ni Apo Diyos nga nasantuan. Ipaduyak-yak da nga muda met ti Diyos. Una, kasano nga rog nga makumbertin da kagabsat no sanda nga ramaten tinagan ni Apo Isos. Nga miso dahi dito, ti kunana sinan apostol da gitoy. Managsisikap da. Ipaduyak-yak da nga muda ti Diyos. Ngem gapo kadagiti aramid da, talikudan da, idinto makarimunda, ken nasukir da, ket naisyasi da kadagiti amin, nga aramid anaimbag. Anya ngamin, dahi sao nga naimbag. Bueno anya, dahi masasao nga naimbag. Kung nadaket, apay da kailangan sa Batista, tagar aramid tinaimbag. Anya ngamin, di naimbag. Tinaimbag iso daydi sungbat ni Apo Isus iti daydi tao nga nabaknang nga nagsalsaludsod kunwari no anya tinaimbag nga ramiden na tapno maddaan ti biag nga gnanayon. Kunana ni Apo Isus, apay ngagsaludsod ka kanyak ti naimbag, may satad da nga naimbag. Nya dayjay Apo. No kalikagumam ti sumrik ti biag sa limit-mitam dagiti bilbilin. Iso dayjay tinaimbag kakabsat. Dali pa nagtulnog tayo. So nga kunana dito ay 1 John chapter 4 verse 1. Denggen nyo kakabsat tayo bagana dito. Balakada na tayo gaputa ni Satanas kakabsat. Kanayonen always busy ni Satanas. Minuto, oras-oras, inaldaw, Domingo, bulan-bulan. Nga garamid, iti trabaho, nga mangisyasi kadagiti anak ni Apo Dios. Tapno isyasi na ida. Ta oray pay kunana kakabsat no santay agannad. Oray pay kadagiti napili no mabalin isyasi ida ni Apo Isos. So agannad tayo kakabsat. Apay ngami nga ramiden ni Satanas ti kasta. Apokalipsis 13:13. Gaputam mo na nga basitin ti chimpo na. So nga kunana ditoy ay ayatek, di kay patsyen dagiti so amin nga espiritu. No di ket suotin nyo dagiti espiritu no nagtaod dati Diyos. Taado dagiti saan apod no amangas kasaba mamadto arimwar ditoy lubong. So gaganad tayo kakabsat. Timay katlo, panangisairo ni Satanas kini Apo Isos. Di diablo impan namanen iti may sa abantay anatayag, unay. Ket impakita na kinkwana dagiti so amin nga patakder pagpagarian ti lubong. Ken ti dayag na. Ket kinunana kinkwana, amin dagitoy kuna ni Satanas kini Apo Isos. San na nga mo nga dikat katungtong na kit iso di na marsway ti kadagiti amin nga pagpagarian. Ken oray piso na ni idisan pay nga Satanas ti idi nga may sapay lang anghel kit iso ti na marsa kinkwana ngem kunana dinggen nyo kakabsat. Amin dagitoy itdektuking ka. No agrokbab ka ngagdayaw kanyak. Kitaan nyo kakabsat.
Mamoy itata kakabsat dagiti nasyon na pagpagarian. Nakasagana da amin may papantigubat. Tiyan niya nga gapo kakabsat. Gapo iti panagin na niya. Pananggamud da kadagiti pagpagarian, isi sabali nga pagpagarian, kasla dati China. Nagado ti bumosor kingkwana kagabsat. Japan, Pilipinas, Vietnam, Nyabay, Taiwan, Singapore. Ngapan nagamuden dagitihan na nga sakop kakabsat. So nga nakasagana da amin, may papantigubaten kagabsat. So kagkarkararag tayo. Tasan ko nga may rugi tigubat, tano na irugin, when maramid, that is Third World War kagabsat. Dua lang nga pusbuton nga italmagda kagabsat, dyan nuclear power nga kunada, marunaw, matay tayo aminin kagabsat. So kagkarkararag tayo, kiniapo Diyos kagabsat. So nga di nga may katlo nga panang sulisog ni Satanas ko na dagito itdeking ka. Dagito nga pagpagarian itdeking ka, nagrukbab ka nagdayaw ka kanya. Itanyo ka kamsat. So nga itatamit dagiti pagpagarian nas nasyon. Ti pagugubatan da iso de jay. Nang rona ti China nga mapan, manggamod, kadagitisan na nga sakop kagabsat. Pagarian, ti sabali nga pagarian, iti da iti nga lubong. Ket iso da iti tinggargarin ni Satanas kinyapo Isus kagabsat. Ngam niya po Isus inyat ko na nakin ni Satanas. Pumanaw ka, Satanas. Tadda na isurat, kunana niya po Isus. Adda anay surat Satanas. Agdaydayaw ka iti apo a Diyos mo. Ket iso ti pagrukbaba mo tulaen. Anya inaramid ni Satanas kagabsat. Eden di Diablo pinanawan nan ket adtoy dagiti anghel dimteng da ket nagsirbida kingkuana. Kakabsat ko, no ni Satanas, ket kinabailan na nga sinairo ni Apo Isos. Aganad tayo, kay nagkarkararag tayo, kini Apo Diyos. Taramiden namit, akasta. Kada tayo nang nangruna tamuna, nga basitin ti chimpuna. So nga kunana ditoy, umuna nga Pedro 5:6 kasi ti kunana kakabsan. 1 Peter 5:6 Agpakumbaba kayo nga rod, iti man nakabalin nga ima ti Diyos. Apay ngamin. Tapno iso itanok na kay kumay iti pan nakaipaay ng aldaw. Nga itaklin nyo kingkwana ti amin apagdanagan nyo. Gapo ta iso alwadan na kayo. Nya pa iti kunana ni Apo Isos, babaen kini Pedro. Agparbeng kayo, agsalukag kayo, ti Diablo akabusoryo kaslalyon ang umernger-nger, magmagna ti sibay yung agsapsapol, ti alununen na kunana kakabsat. Sa dinotean ni Satanas, saan nga diti likod? No diket adda diti abay tayo nga kang kanayon. Sumalsal labay ni Satanas kada tayo. Akas lalyon kuna ang umernger.
nga magmagnatisibay yung agsapsapol talununin na. Kakabsat, santay kabailan ni Satanas. Nawan ni Apo Diyos, kadagiti panagbiag tayo. So nga tibalakad ni Apo Isus kada tayo dito'y kakabsat. Iso sarangtin yung arod, babaan, tinabilag, apamati. Nya taramidin tayo kakabsat. Iso sarangtin yung arod, kadagiti nabilag, apamati. Kasano di sao nga nabilag, apamati. Dahil saan nga parparaw pa nga pamati. Dati saan nga kunan ni Apostol Pablo diti Timoteo nga balin-balinen apamati. Nabilag apamati. Isulaang dati kakabsat ti mabalintay nga pangsarapa kini Satanas. Masapul tayo ti kanayon nga kumamang kini Apo Isus kakabsat. Masapul tayo ti kanayon nga karkararag kinkwana. Nga uray anyaman aramiden tayo kakabsat. No makariing tayo ti rabiag kararag tayo. Sakbay nga maturog tayo kararag tayo. Isulaang dayta kakabsat. Ti mabalintay nga pangsarapa kini Satanas. So nga kunano so sarangten yung arod babaan tinabilag apamati. Yan tangay amoyo adagiti kagastoy. Asagabaan sagsagabaan. Madamada amapaspasamak kadagiti kakabsatyo. Ngadda dito'y lubong. Madamada kakabsat. Pudno launay. Santolag patinggamit ni Satanas aging gana ninton umay ni Apo Isus. Niso nga kakabsat, ado dagiti aramaten ni Satanas nga pangsulisog kadagiti anak ni Apo Diyos. Di tayo liwliwayan, kakabsat ko. Iti kanayon nga kumamangkin ni Apo Isus. Padpadaanan tayo dagiti napigad nga tsimpo. Padpadaanan tayo dagiti panakayak-kayak dagiti pamati tayo kini Apo Isus. Padpadaanan tayo dagiti umay kakabsat. Nga panakapirsikyot dagiti agmatalag kini Apo Isus. Kahit matungpalin di kunana ni Mrs. White. History repeat itself. May dadanes, naidadanes dagiti anak ni Apo Diyos. Ket dagijay met agmatalag kadagitoy nga tsimpo. Umay ti panakaidadanes dangem. Ket santay to nga kabalaan nga pulos. Ngagkuna awan sa bali nga Diyos nga kamang kentalged mi. Kunana ni Pedro dito Lucas, nang nangrunang agtulnog kami ti Diyos ngem kadagiti padami nga tao. Dahil kuma, ti saun tayo kakabsat. Inton umay kada tayo. Iti pan nakasubok, dagiti pamati tayo kini Apo Isus kakabsat. Bendisyonan ko man ni Apo Isus dito inadal tayo. Sapay ko kakabsat. Takayat ko maning ipalagip kada tayo, kikinararag tayo kakabsat, matalik tayo. Oray, takunana dito'y Roma 13, nga sa asidigan ti panakaisalakan nyo, ngam ididamo, anamati kayo. Amen. Dagiti